Mayap a yabak pu. Kapanyausan para karing seminaristang ume miordinan anting diakono. Iyabe tala pu king panalangin tamu ding seminaristang masadyang miordinan anting diakono. Seminarista Harold C. De Guzman, anak da ri Mr. Carlito De Guzman at Mrs. Erlinda Coronel. Seminarista Alan Paul L. Mariano, anak da ri Mr. Rachel Mariano at Mrs. Josephine Dianco. Seminarista Kevin A. Simbulan, anak da ri Mr. Crescencio de la Cruz at Mrs. Juanita Adriano. Seminarista John Paul T. Toting, anak da ri Mr. Julito Toting at Mrs. Elaine Tolentino. Makatakda lang miordinan anting diakono king December 3, 2025, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Nu ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding masadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Alexander Ian Aguilar, a manuknangan Cauayan, Angeles City, at Miss Ira Marie Aison, a manuknangan Babo Pangulo, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 22, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mr. Chester Escoto, a manuknangan Pampang, Angeles City, at Miss Christine Joy David, a manuknangan Manibog, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 17, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mr. Dave Justin Ramos, a manuknangan Babo Sakan, Porac, Pampanga, at Miss Girly O. Lising, a manuknangan Manibog, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king November 25, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibog, Porac, Pampanga. Mr. Marlex Sanggalang, a manuknangan Malabanyas, Angeles City, at Miss Rizette Lagman, a manuknangan Lourdes Northwest, Angeles City, a makatakdang kasal king December 3, 2025, maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibog, Porac, Pampanga. Mr. Adrian Santos, a manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, at Miss Fredeline Joan Manalansan, a manuknangan Santa Cruz, Lubao, Pampanga, makatakdang kasal king November 8, 2025, a maganap Holy Rosary Parish, Angeles City. Mr. John Christopher Martin, a manuknangan Arayat, Pampanga, at Miss Arnie Rose Reyes, a manuknangan Manibog, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 15, 2025, a maganap San Bartolome Parish, Magalang, Pampanga. Mr. Christian Georgel Halili, a manuknangan Manibog, Paralaya, Porac, Pampanga, at Miss Irish Tricia Pineda, a manuknangan Kalsadang Bayu, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 8, 2025, a maganap Our Lady of the Poor Parish, Villa Maria, Porac, Pampanga. Mr. Margarito Jr. Manaay, a manuknangan Calumpit, Bulacan, at Miss Renz Michelle Messina, a manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 7, 2025, a maganap Holy Cross Parish, Saint Joseph the Worker Chapel 2, Clark, Pampanga. Nu ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misa ngeni para king thanksgiving dari Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot Jr. and family, Jensen Evaristo and family, Alvin Miklat and family, Harold Valencia and family, Daisy Garcia and family, Mrs. Merlita Aladin and family, Paula Embalsado and family, Alex and Beth Limyak, wedding anniversary. Para king special intentions diri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana, Neth De Leon, Tani Giao. Para king successful operation nang Sara Muli, quick recovery nang Remedios Torres, Rodolfo Anunciacion, para king complete healing nang Elena Cortez. Pakipangadi tala naman pu ding kaladua dari Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodulfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Nolly Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Rafael, Wenceslao, Rosalina, Antonio, Felix, Gaudencia, Leonardo Sr., Alfredo, Susana, Pedro, Crislin, Ponciana, Juliana, Aurora, Hilaria, Lourdes, Martin, Genoveva, Ricardo, Jeronimo, Alexander, Marlon, Conrado, Sensen, Rodolfo, Emilia, Roselyn, Felicima, Felix, Ruben, Matthew, Rogelio Sr., Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Bienvenido, Jeanette, Elpidio, Guillerma, Ernesto, Felisa, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, bang maging marapat tamung magmasusi kareting banal a misterios, ganakan tamu pa't pilasan nung makananu karagul ing lugud na ning Dios kekatamu. Mapakumbaba tamu mu namang aminan ding pamakitagun potang magmatas tamu, e magmaragul, anya pin ume tamung mikakasala. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang dinatang king ligaya, kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya at alang angga, patibayan mu ing kasalpantayanan, kapanayan ampong lugud mi. Aluguran mi sana ing yuyutus mu, ba kaming mangaintulid numabang king ligayang pengaku mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Pablasang ing Ginu, ukum yang makatuliran. E ya biasang mangabiran kenu pa man. E ya mangabiran king ikasira ning pakakalulu. Makiramdam ya king dalung ning mayayalipit. Kapilan man e na tatanggian ing panigapu ning ulila, ni ing king mebalu, neng daraing ya iti king arapan na. Ing taung susuyu king Dios king kabilugan nang pusu, matanggap ya. Ding kayaduan na agad lang miraras banua. Ing panalangin ning taung mapakumbaba, managlus lipat da ring biga. Anggang e miras king Dios, e ya mipasnung. Ni e ya patugut anggang e ne pakibatan king kakatas-katasan. Anggang e ne dirinan hustisya ing makatuliran, at sasaldak ing matulid a kayatulan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu. Ining taung kalulu, minawas ya king Ginu, ing Ginu pekiramdaman ne. Ining taung kalulu, minaus ya king Ginu, ing Ginu pekiramdaman ne. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Karing labi ku manatili kapilan man ing kapurian kaya. Purian ke ing Ginu king kakung kaladua, ding pakumbaba damdam la sana at magsaya. Ining taung kalulu, minaus ya king Ginu, ing Ginu pekiramdaman ne. Makadangat ya mata ing Ginu karing banal, ampon ding panandaman na king kadalungan da mamaus la. Ampo ing Ginu pakiramdaman na la, ampong anguan na la karing sablang kaligagan da. Ining taung kalulu, minaus ya king Ginu, ing Ginu pekiramdaman ne. Ing Ginu malapit ya lub karetang sisisisi. Liligtas na la retang masisira lub. Ing Ginu mismu anguan na la kaladua ring kayang alipan. Detang sablang masantung kaya e na la parusan. Ining taung kalulu, minaus ya king Ginu, ing Ginu pekiramdaman ne. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Para kaku naman, miras na ing oras a ing bie ku lubus nang mitugtug anting sakripisyu. At miras na ing panaun para mamun na ku keti king yatu. Depatan ku ing sablang agyu ku king mayap a pamikalaban. Asadsad ke angga king wakas ing distansyang pupulayan, e ke binating ing kasalpantayanan. At ngeni, ing galal ning dagumpe makapanaya ya kanaku. Ing korona ning katuliran a iputung na kanaku ning Ginu. Ing makatuliran a ukum king aldo a ita, at e mu kanaku, nune pati na rin kareng sablang maninayang mipnung kasabikan at lugud keng panyatang na. Kanitang minuna kung peglualu ing sarili ku king arapan ning piukuman, metung man alang minantabe kanaku. Ding sabla, pepainggulitan da ku. E na sana iparsala ning Dios karela ita. Dapot, ing Ginu e na ku pepabren, at pigkaluban na na kung sikanan. Inya king kapamilatanan ku, ing kabilugan a amanu, ikua nang mipasyag keng daramdaman da ring sablang Hentil. Makanyan ku pin milapsu king asbuk ning leon. Ing Ginu ikabus na ku king sablang marok, at iuli na kung alang sagkul king maligaya nang kayarian. Mipaligayan ya anggaman king alang angga. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing makatuking talimhaga, selita nang Jesus karing taung mimisip king makapihu na la king sarili rang kabanalan, samantalang umisan da no man ding kalupa rang tau. Atin adua kataung menik king templo ban manalangin, ing metung Pariseo ya at ing kadua talapanyingil yang buis. Ing Pariseo tinalakad ya libutad ning templo at menalangin tungkul king sarili na, "Salamat keka, Dios ko, king e ku sakim, e ku mapanlinlang, e ku mapanyapat kanawangan kalupa da ring sabla. Pasalamatan da ka king aku e na ku kalupa nining talapanyingil buis. Magayunu ku makataduang ukdu kilub ning paruminggu at babie kung sikakapulu king sablang panakitan ku." Dapot ing talapanyingil buis, makatalakad ya king tauli, at e no man ayatna king banua ring panimanman na, nune durugdugan ing salu na at ngana, "O Dios, malunus ka kanaku, metung kung makasalanan." Sasabian ku kekayu, ing taung iti, aliwa itang Pariseo, ya ing minuli king bale nang mipabanalan arapan ning Dios. Uling ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At nung ninuman ing mibababa king sarili na, mitas ya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mumuna pung dili, manyad ku pung dispensa, medyo mitauli ku pung bagya, uling pung ibat ku pu karin king Pampanga Provincial Jail, balang last Sunday of the month, karin ku pu magmisa. At ngeni pung aldo pagmasusyan de pu ing Prison Awareness Sunday, kanya pu medyo mipakaba yang bagya ing kapagmasusyan karin. Anyways, itamu pu kanung Kapampangan. Sadya tamu pu kanung mapagmaragul. Kapampangan people are proud people. Siguru pu kapilan pa mu, abalitan yu, at pinost yu pa ding aliwa, ne? Maka-proud ka, e matiglaw, nga mu, ne? Kapampangan ya yan. O kaya naman, potang manakit kayu, ma-feature ya mu ing sisig kareng pelikula, kareng albenyu, king international scene. Ay, Kapampangan ya yan, maka-proud. Mali? O kaya, pota, idol ye pu, ne? Aku pu, saludo ku pu kaya, ini pung metung tamung kabalen. E taya mu kabalen, tagaya naman Porac. At talagang gugusal, manigobra akakit tamu. Susuyu king gobyerno, king DPWH, i Sec Vince, ne pu. Ay, Kapampangan ya yan, taga Porac ya pa. Palage ku e mu pu Kapampangan, ne? Pota pu atin pung e Kapampangan keni. Nune ikatamu ngan Pilipino, kasdan yu, lumaban ya i Pacquiao, ne? Ay, sara la ngan ding dalan, pakabit ka pang projector, ne? Pisasabian la ring mangasanting a pasyalan, ay, atin kaming Palawan, atin kaming Baguio. Normal mu pu anting tau ing makaramdam mapagmaragul. Uning pung mikakaproblema tamu, patse ing kekang pamagmaragul, maging yang pamagmatas a lub. Remember, deni pung aduang bage, mikayaliwa la. Agyang pung ing Birhen tang Maria, remember, mapagmaragul ya yan. Ing pamung kakanta tamung paborito, "Ang puso ko'y nagpupuri," di ba? King English, asneng kasanting, "My soul proclaims the greatness of the Lord." Or in other translation, magnifies, paragulan na. E pu mapagmaragul. Pero, aliwang-aliwa ya itang mapagmatas na ka, na feeling mu, ika nang banal, ika nang magaling, ika nang superior, at mas matas ka, anya lalatyan mu ring aliwa. Kaluguran kung kapatad, yapin pu yan ing mensahe na ning Ginu tang Jesucristo king Ebanghelyo. Mumuna na pa mu pung linya ning Ebanghelyo anang San Lucas, i Jesus selita ne ining talimhaga karetang mapagmatas a manlati karing aliwa, ngana. At ding pung pamamasa tamu, lalung-lalu na ing Ebanghelyo, ining talimhaga, didinan na katamung atlung pamikatagun, when pride becomes bad. Patse ing pamagmaragul mu, maging yang pamagmatas. So when does pride become bad? Mumuna, pride becomes bad when it blinds us of the presence of God in our lives. Kadua, pride becomes bad when it alienates us from others. And lastly, pride becomes bad when it destroys us from within. Among English la. Sige pu, Kapampanganan ta la, ne? Ing pung pamagmaragul, maging yang katasan, atlung L, mumuna patse, lalabugan na ing kekang panlalawe king pangayatsu na ning Apung Ginu king bie mu. Kaduang letter L, maging marok ya yan, patse lalaut mu ing sarili mu kareng aliwa, at tauling letter L, patse lalasunan ne ing pusu mu, anya migit kang mikakasala. Munta ta pu king mumunang puntu. Gamitan ta la ring English. Pride becomes bad when it blinds us of the presence of God. Pekiramdaman ye pu ing Ebanghelyo. Hello! Magumpisa ta pa, e ko matudtud. Pekiramdaman ye pu ing Ebanghelyo? Nanu ya pu ing kuwentu, ninu pu ring aduang main characters king talimhaga? Ing Pariseo ampo ing tax collector o talapanyingil buis. Nanung gewa da? Minta la king templo ban manalangin. Ing kutang, menalangin la pung adua? Siguru, siguru, ita pung tax collector menalangin ya. Bakit? Atyu ketang gulut. Number one. Number two, durugdugan ing salu na. Number three, e man makalaweng direkta king altar. E no ayat na ring panimanman na ding mata na king banua. At katataulian, nanu pu ing panalangin na kasi? O Ginu, o Dios, patawaran mu ku, uling makasalanan ku. That's a prayer. Panalangin ya yan. Pero kumpara ye pu keni pung Pariseo. Nanu pu ing sasabian? E pu panalangin. Nanu ing sasabian na ning Pariseo? Lord, salamat! E ku kalupa na nita. Lord, salamat! E ku manaku, e ku malaram, e ku mangurakut. Ngana. Lord, tandanan mu, mag-ayunu ku, mamie ku. Ngana. Panalangin ya pu ita. Mipapaisip ko kanyan, pota makanyan ko pung makisabi king Apung Ginu. Tandanan yu, e pu panalangin tanu ne, litanya ning pamagmaragul o pamagmatas. The litany of the proud. Bakit? E man mengadi. Re-recite na mu ding gagawa nang mayap. Ale? Pero o't kailangan mung i-recite? E wari akakit na ning Apung Ginu ing e gana-ganang gagawan tamu. Patse pu ma-pride na kapusu, tandanan yu, kaluguran kung kapatad, lalabugan na. It blinds us of the presence of God and the need of our God in our lives. Patse pu feeling mu, ala kang kasalanan, ikang pekabanal, simba ka pa? Mangumpisal ka pa? Patse feeling mu, ika nang the best, ikang pekamatalinu, pasaup ka pa king Dios ampong kareng aliwa? Gandirit. Kaluguran kung kapatad, pride becomes bad when it blinds us of the presence of God in our lives. Bala pung mag-homily ku, dakal pu lalapit, "Among, ay, kabiasnan mung mag-homily." Makaragul pung buntuk ta. Pero nanu pu ing sikreto? Ing tiru na pu nitang metung a pari, sabian mu, "Aliwa pu yaku ing magaling, ing Apung Ginu ing magaling, at ginamit na ku mu." Kadua na pung paganaka, pride becomes bad when it alienates us. Patse lelaut na kata kareng aliwa. Nanu ya pu kasi ing panalangin na nining Pariseo? "Lord, dakal a salamat, e da ku kalupa ring aliwa. Hindi ako katulad ng iba." You see? Karin pa mu, menalakad neng pader. Aliwa yaku, aliwa ya. Mahinang nilalang, mahinang klase. Ako, magaling and the best. Pero tandanan tamu, ikatamu ngan, mangailangan tamu king saup at pakalulu na ning Apung Ginu. E mu sasabian na palasimba ka, "Ah, okay na ku." No. Nune mas kailangan mung anyawaran ing Apung Ginu ban papanatilian na ka king kababan at makitulad ka, makirelate ka, makisanmetung ka, lalung-lalu na karing kapara mung maina ampong mangailangan. Balu yu pu, this week, atin pung minaus kanaku, ngana, "Among, kami po ay mula sa DPWH," ngana. Mingasdan ku pu, mikarugan ku, sabi ku, "Ala na ku man pung project, e ku man pu engineer, ne?" Ngana pung sinabi, "Among, yayayain po sana namin kayo na magbigay ng formation talk sa aming mga bagong engineers," ngana. Siyempre pu, metula kung e mu nanu mu naman, ne? Sabi kung makanyan, "Ay, talaga? Sige, sige," akung makanyan. Oneng pung ini pu, this is the catch. Ngana pu nining engineer a menagkat kanaku, "Pero Father, sigurado ka ba?" Ngana. Ay, mepakira ku, bakit, ne? Sabi na pung makanyan, "E kasi, ang dami-dami po naming inanyaya, ayaw nilang madikit ang pangalan nila sa DPWH." E wari pu ing Apung Ginu, agyu nong talnan angyaman dening leprosuan. Agyu nong pakisuluan angyaman dening makasalanan. And ultimately, ing Dios. Dios ya yan. Kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, migpakababa ya, mekisanmetung ya, meging tau yang kalupa tamu. E ne pu inalienate ing sarili na, e ne linaut ing sarili na kekatamu. Ini mu naman yang panagkat. Sana e ta maging ma-pride to the point na balamung, "Ay, iyaku nang magaling, ikayu, wala, mahinang nilalang." Katataulian, pride becomes bad when it destroys us from within. Last line of the gospel. Nung ninuman ing magmatas king sarili na, mibaba ya. At nung ninumang mibababa king sarili na, mitas ya. Ing kutang, ninu pu ing magbaba kareng matas a lub? Ing Apung Ginu? Mipaisip ko kanyan. Example, ninu pu keni ing proud ya, aminan na, na atin yang cholesterol, matas ya cholesterol, matas ya diabetes, makatas ne ing gamat na? Ya mung Justin mu. Len ye pu ing taung masakit. Patse masakit ka, tandanan mu. Kaybat e mu aminan, ma-pride ka? Ali, kalakas ku pin, di ba? O, di ba? O, mamangan ku king buri ku. Nang malilyari karing taung makanyan? Kasdan mu, mangayatake na la kabud. Ale? Mangaragsa na la kabud. Patse kapla, patse tauli na, atin nong panamdaman, malala na, atin nong stage 4 cancer. Kutang, ninu pung menyira ketang taung ita? Who destroyed that person? Ing Apung Ginu? Ding kapara nang tau? Makanyan ya naman pu ing pride. Patse feeling mu, ay, naku, di ba, kagaling ku. E ku kailangan ing saup yu, akung the best. Melagpak ka, mipakarine ka. Ninu pu ing migpakarine keka? Alang aliwa. O, oras na pu kanu, e ko migaganaka, yari ne pu kanyan. Kaluguran kung kapatad, nung balikan tala rening atlung paganaka, pride becomes bad. Number one, letter B, when it blinds us. Number two, letter A, when it alienates us from others. At katataulian, pride becomes bad when it destroys us. B, A, D. Tutu pin, pride is bad. Pero atin pung panulu king pride a yan. Sana pu tularan taya ing Ginu tang Jesucristo, ban e tamu mabulag king pangayatsu na ning Dios king bie tamu. Magpakababa tamu at aminan tamu ing kaynan tamu at anyawaran ing saup na, kalupa nang San Pablo king mumunang pamamasa. E ku ayari ing gagawan ku, e ku meging successful, na yakung dili, nune king saup ning Apung Ginu. Kadua, sa mabiasa tang lumapit kalupa na ning Ginu tang Jesucristo kareng aliwa, bang kanita akit tamu mu naman ing pamangailangan tamu. At katataulian, ba tamu pung e sisiran, nune larinan tamu ing matbud tang pangatau, lawen ta i Kristo, ing Dios a mikatawan tau, na aangat na naman ing kekatang pangatau, at bia na malyari kayung miras king langit. Amen. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli ya mebie, pepaitas ya banua, makaluknuk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, ing Dios a Ibpa tamu buri na katang mikabus, at mikabus mu naman ding kapara tang tau, at ausan na katamu ban abalu tamu ing katutuan. Manalangin tamu keya kambe ring kabilugan tamung pusu, kabang nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, manalangin tamu king talapamie ring sablang bage mayap, i Kristong Ginu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing atyu king kaligaligan, manalangin tamu king Ari ning meto sikluban, i Kristong Ginu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makatagun ngeni keti, manalangin tamu kaya a makibalu karing pusu tamu, i Kristong Ginu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang mamaus keya king kasalpantayanan, manalangin tamu para king pakalulu ning Talapangabus tamung i Kristong Ginu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios ning lugud, santungan ampong sikanan mi, pakiramdaman mu la ing kekaming panalangin, at ipagkalub mu kekami ngeni ing aduan mi keka king kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Gapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning banal a kapulungan. O Ginu, lingusan mu la sana reting kekaming ain a yayampang mi king kamalan mu. Pagkalam mu sana king iting gagawan mi bilang kasuyuan keka, lalu na kaming saupan mituntun king dalan a painturu king ligaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus. Birian mung miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan. Ba mu pingakuang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu, ngening king kapamintuan na keka mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, ding kalam a binating mi king pamikasalang e pa mamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka, kambe ding sablang anghel ampong banal ning banua, daralit kami ngan at pupuri keka. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimong ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kingwa neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulo na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulo na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Mipuri ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leon ing kekaming Papa, at di Florentino ampo i Pasiano ring kekaming obispo, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang San Ignacio ning Loyola, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Tatayran ning Espiritu nang Jesus at pasalan ning kabiasnan ning Mayap a Balita, nga tamu ngan mapakumbabang manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at layun meng pamayapan ampong pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. King Espiritu nang Kristong sinubling mebie, ibie taya ngeni king metung at metung ing tanda ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesucristo ing tinape ning bie, pilasan at lawan yu ing kayapan ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, maging ganap kami sana karing daralan na kekami ning banal a sakramento mu. Iting tatanggapan mi ngeni lalalam ning aske ning tinape, mipatutuanan ya sana king pamibie-bie ning mipnung katapatan keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing pung assignment tamu para king mabilug a paruminggu, ban abiayan taya ing pamigunam tamu, magkumpisal tamu. Ne pu? Let us do a spiritual check-up. Lawen tamu nung nukarin tamu magkulang. Maging ta bang bulag, lalaut ta ba ing sarili tamu, o sisiran ta mismu ing sarili tamu, uli na ning ketasan lub. At ini sana asadya na katamu king pamagmasusi ning daratang a solemnidad ning Kristong Ari. Ngeni pu, ibendisyunan taya ing kekatamung alaalay. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu ngeni kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie at ding kaladuang dinaun da ring parokyanos ning San Ignacio ning Loyola kareting alaalay. Dinalakit na la ibat king bie keti king sulip papunta king pamakiagum kareng lupun da ring banal, tayran no sana ning Ginung Jesus ing mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian kambe ring sablang banal ning banua. Ing litanya da ring banal: Banal a Maria, Indu ning Dios, panalangin yu la. San Miguel Arkanghel, panalangin yu la. Banal a Angeles na ning Dios, panalangin yu la. San Juan a Talapaminyag, panalangin yu la. San Jose, panalangin yu la. Apostol San Pedro at San Pablo, panalangin yu la. San Andres, panalangin yu la. San Esteban, panalangin yu la. Santa Ana, panalangin yu la. Santa Gertrudes, panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino, panalangin yu la. San Lorenzo Ruiz, panalangin yu la. San Pedro Calungsod, panalangin yu la. San Fernando, panalangin yu la. Beato Pedro Zuñiga, panalangin yu la. San Ignacio ning Loyola, panalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki, panalangin yu la. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring sablang magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, o Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa karela. Mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing kapayapan ning Dios a lalagpus king sablang abut ding panamdam, papanatilian na la sana ring pusu ampong kaisipan yu king kabiasnan ampong lugud ning Dios at ning Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Amen. At ing bendisyun ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu, mantabi ampong manatili kekayu manggaman king alang angga. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.